No matter what the Christian was, our answer was the same. After hearing next applause, we will run away. Suisin. Aga mis seal ikka läheb, näitan, mis ma suudan, aga teisali otsa paneb liikuma, need puusad varsti ulud nagu mitte peesa, hoiad keha minu küles nagu PBA. Me kärimid nüüd lisaga, mis eemaldab, siis tahad kõdedaks, on kõige vanad teemad täes. Üks läheb teine tulevanid, veel on see, veel on. Friend.